Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya, Hanem Yogas. Channel yang membahas tentang seputar perawatan burung dan mastering burung. Pada kesempatan kali ini nanti saya akan membagikan tutorial bagaimana cara mengobati atau menangani burung kenari yang suaranya serak, teman-teman. Suaranya serak bisa, kemudian suaranya batuk juga bisa. Sebelum kita lanjut ke pembahasan, kita harus tahu dulu ya teman-teman, penyebab kenapa kenari kita itu suaranya serak. Nah, yang harus kita perhatikan pertama kali yaitu untuk kebersihan kandang, teman-teman. Usahakan kandang kenari itu dibersihkan setiap hari. Jadi sebelum jemur atau setelah jemur itu kita bersihkan. Kemudian teman-teman, yang kedua itu perhatikan air minumnya, teman-teman. Untuk melakukan pencegahan lebih baik seminggu sekali itu air minumnya diberikan larutan penyegar. Kemudian untuk pengobatan itu setiap hari usahakan air minumnya diganti larutan penyegar. Jadi untuk pengobatan, selama pengobatan air minumnya air larutan penyegar ya teman-teman. Kemudian teman-teman, di sini untuk mengobati suara serak atau batuk saya menggunakan daun mengkudu. Ini daun mengkudu ya teman-teman. Untuk daun mengkudu kalau di daerah saya itu mudah didapat. Mungkin di daerah teman-teman Kicau Mania juga mudah didapat ya. Kemudian untuk pemberian daun mengkudu cukup simpel, cukup gampang, yaitu cukup di ke dalam kandang. Nah, kayak gini ya teman-teman. Untuk pengganti sawi dan juga untuk pengganti buah. Daun mengkudu tidak harus diberikan pada waktu burung sakit. Daun mengkudu juga sangat bagus diberikan setiap hari karena sebagai pencegah. Di dalam daun mengkudu juga banyak kandungan-kandungan vitamin ya teman-teman. Pada saat pengobatan atau perawatan burung kenari yang serak atau batuk, burung saat dijemur jangan terlalu lama ya teman-teman. Cukup diangin-anginkan, semisal mau dijemur cukup 15 atau 20 menit saja. Dan sementara waktu jangan dimandikan terlebih dahulu. Sampai di sini dulu teman-teman video tentang tutorial cara saya mengobati dan mencegah burung kenari yang suaranya serak atau batuk. Bagi teman-teman yang baru saja menemukan channel saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.